1 ghontaro bej pododi ei ai. Ejo oddek, ei, ekka jerelede. Undi ekkan hi sodo gado dogan age. Ei sindi. Ei bus. Ei reserve. Ek tin. Ei pottanodi jei parong. Ikkenot. Ei, idikke pododi jette. Bor gaj ikko bangi pocche, ei. Idikken. Ei sora suri. 2 ghonta tun bej elong. 2.5 ghonta. Aro adha ghonta, poune Sigon guri o. Udde udde dari guri. A few moments later. Pujoniyore pujo gorle hotaleye mongol. Gozen Buddho hoye iyan ekkenayo mije noi. Sopodorshini buji no pattede, tare mui phang gorongor ebong prarthona gorongor. Se somare somare bekkuno pokkottun mui Panchashil prarthona gottung jangor. Sādhu, sādhu, sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Tatiyampi amhāsa dhammaṃ bhante saṅgho dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante saṅgho. Sabbattha sabbadukkhassa mocanatthāya nibbānaṃ sacchi karaṇatthāya tadassa bhante saṅgho tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, ekaṃ katvā sīlaṃ detha. Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Imaṃ tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sīlaṃ sampādetha. Bhante saṅgho vipattiyaṃ paṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya sabbabhayavināsāya sabbarogavināsāya sabbaantarāyavināsāya pariyata vrata maṅgalaṃ. Sādhu. Nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya kammañca kammavipākañca sabbā hitvā tisaraṇena saddhiṃ pañcaṅgasīlāni samādayitvā mama paralokagata ñāti samūhassa ca mama kalyāṇamittañca imaṃ buddhabimbaṃ dānaṃ imāni aṭṭhaparikkhārā dānāni imāni ākāsa padīpa dānāni imāni piṇḍadānāni imāni saṅghadānāni nānāvidha dānavatthūni āyusmanto dakkhiṇodakaṃ siñcitvā dānaṃ dinnaṃ taṃ yathāsukhaṃ paribhuñjantu. De pani dhalo. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Unname udakaṃ vaṭṭaṃ yathā ninnaṃ pavattati, evameva ito dinnaṃ. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Bhante, ecche ami mori jeye giyatibor odin gurinei Buddho murti dan, sangho dan, aṭṭha poriskar dan, akash batti dan, pindo dan, nana babotte dan guri dilong. Ei danor pholani te judi paide jagat thele ei punyo phol bhag penei pe sugi okkoi, dugot thele dugottun soran pokkoi. Ami jara baji agi ei punyor shoktir darai amar ayunoti barok, ayunoti sompottani borgot ok. Ei punyor shoktir darai jabotiyo rog, bedi, omongol, upodrob thei thele bekkani binaj ok. Ei punyor shoktir darai nirban no jei song, mani huli jonmele, uccho huli, dhoni huli, sreshti huli, raja huli jonmenei obab sobdo no sunidong, obab jinis lab no pedong, sorgot geleo dibbo sompotti odhikari onei, tejossi deboputro debokonna onei, ogador dibbo sompotti pedongoi. Ei punyor shoktir darai bego seje srotapatti margo, srotapatti phol, sokridagami margo, sokridagami phol, onagami margo, onagami phol, orohotto margo, orohotto phol lab gurinei porom suk nirban labor hetu utponno. Banney manyor bojong hoda hanot no borebo. Duk paide hamanittun par guri debo. Phulor mala sikken guri gadei para dol guri sajene. Jinghaniyan gome sajebo. Punyor panit gadinei. Udo, udo, o manucchun, gumottun jago. Por pudi icche agajot, phul batti dogoi bondona gorogoi jei hiyongot. Udo, udo,